Wong mangkok kan, gitu. Wong mangkok. Hah? Oh, iya. Wah, wah, wah. Aing. Jak semangat kan dong. Wih, kadén sing kerada nak mau balik. Bané drama, jak sesai ada drama. Hei, tumben gitu. Uli semengan tiang takon. Muk. Bendan ninggal. Neng sing ada band neng dulu. Ya. Jak polos terus bungutné. Pas tiang ngaba maan kucit ketemu. Jak band yang ketemu. Nul. Jani ngigel ke Art Center. Wih, mau cang udah di mangku ya. Mangku apa iki cing lakoné nggih? Mangku kucit ngamah, dekat kucit tiangé gedé. Wah, wah, wah. Wih. Kebat-bat tiang kucit deh. Warung orang mangku kenyai gedé. Nawang bukan. Cang imuh, ngemah nyai ngamah. Misi ngemah ngamah, misi termigelan. Ni jani lakukan. Teko méh méh. Teko kurang tiang teko. Engké ngomel bapak. Tumben tiang bapak lu. Manuk itu, paham kita ngamah. Tiang ke kamar. Nyemak tiang. Jalér, sepatu, mekaca, nyemak topong. Jaga tuh dia kan bulan. Kerja, Pak. Jak tumben sedil, jak ngilangang jit dogén di jumah. Yén sing ngilangang jit, nyanan kan gula nuduk ya. Begitu. Yén enak lu, terus ngomongin, pasti terus tergedang. Jak mekat, jemak, kaset, cet. Ngomel lu kurang dia. Jak mula nak wani, jak sesai begitu. Pasal ado, nak nelpon jak icak nyemak sepatu, nyemak jalér, nyemak tas, jak mekat. Ben ngomong kejaga dia. Nyai dadi artis, oke. Ya, aku artis. Menak asal lo mah ninggal di Art Center pasti artis, walaupun artis jelék. Pasti artis ada tuh ya. Nih, Bang. Ijo kadang tuh kerjaannya, Bang. Bang. Sajan. Jak cang lu mau uli gunung san. Kéné apa ciri lu mau gunung? Ngamah sotong metambus. Misi uyasra. Kéné apa? Jak cang lu mau sing ngamah-ngamah. Sebeng. Apa? Cang lu mau uli gunung. Yén orang ci uli gunung. Cai. Cang orang ci uli gunung. Mana? Men ci uli ijo. Uli kota, cang. Ijo luwih ci dadi jelema kota. Berpikir. Yén cang dadi jelema kota. Oke. Makan cang cake. Buyung hae. Manus tawang ci, manus. Dija ci manus? Di WC. Wah, iya. Celak merah, yé hangat. Celak ijo majalan. Celak ijo, exit. Awak, cang orang ci uli gunung. Au. Sebeng cai no, ngamah cai. Séla metambus, soto metambus. Isi uyah séla. Jukut, jukut aja. Kalau ci. Oke. Da ci ngwalek-ngwalek, cang metakon kén ci nah. Kén kéné. Ci uli ja uli kota. Oh. Maman ci apa? Capcay. Capcay cang metakon kén ci, sayur itu ja tekané. Itu makan di Pekan Badung ya. Pekan Badung ija beli. Ija ci manus. Di WC. WC apa ngunci manus? Iya. Iya, ija ngalih. Di WC kok. WC to ija ngalih, iya. No. Makané ci da ngawalé. Cara jani ci sing nawang pemerintah Provinsi Bali nganteg segara kelawaning gunung sudah dipelihara, pura Besakih ulian mabiayutan sing ngidang parkir, jani sudah diberikan parkir yang luar biasa oleh pemerintah Provinsi Bali. Ci nawang-nawang ci, kéto luung gunungé. Kéto luung gunungé. Wow, bin meletus gunung jadi mulai. Dija kelaku. Kota. Manggo sing kota. Tapi kéné naé. Oké. Cang orahang ci uli gunung, ci uli kota. Oh. Makané yén cara jani tawang ci, oké, pemerintah Provinsi Bali sarwa prani sananing tunggu ada di Bali khususné, oh, gunung sudah dipelihara, kota sudah dipelihara, segara sudah dipelihara. Makanya di sinilah menunjukkan suatu yang namanya pesaja pemimpin di Bali, tawang ci. Apalagi PKB ini, PKB kekuda? Ke-45. 45 tahun sejarah bagi bangsa Indonesia. Oi, satu. Dumadak-dumadik pemimpin iraga bisa membangun selama 5 tahun ke depan, ngidang membangun yang lebih baik. Nyén to pemimpinné? Nyén to? Nyén to pemimpinné 5 tahun yang akan datang harus lebih maju. Jagat Bali. Awak ci cangklek orang ci uli gunung, ci ngelah nyaman. Lah, to besesep jitné. Sing besel bubutné. Sing sakit-sakit né. Mubuh si sampi. Mubuh. Sampi dang meju to besilapé kaé né. Ci jangan iki kéto lah kan. Nggih. Sampi meju. Cak. Lain sampi jelé orang ci. Leh. Lagi lemak kan. Ci mula sayur apa kok nabuk? Kotoran. Kotoran, kotoran apa? Bagian kotoran sapi. Nah. Berarti ci ngamah sayur kan ci nah kotoran sapi. Ci jauh apa? Men cai ngamah sayur, sing ngamah kotoran sapi susah. Jangan ngamah sayur. Mula apa? B. B apa? BH. Ampun. Wéh, iki yén ngamah BH apa sedeng jak dua, malah ngamah BH anaké. Eh, ki ngawak, ki. Sing BH. Eh, cang urin ci jani. Oh. Cang apa uli gunung, yén nak gunung ija melali. Pasti ke kota. Oh. Pasti ke pantai. Oh. Yén jani, cang urin ci jani, Nul. Apa iki, iki? Yén ci kal mancing, oh, pang liu maan bé, kéné carané. Kéné carané. Ulih, alih uli di pasaréan kurenan cié. Oh, iya. Misi kéto, men. Kan ci bareng jak kurenan cié tidur. Oh. Yén kurenan cié ketenawan, oh, yén bin artiné kenawan tidurné. Bin mani mancing? Mancing ke pasih, entungan ketenawan. Oh. Liu maan bé. Liu maan bé. Begitu bin maniné ci ke pasih bin kal mancing, ulih bin kurenané. Yén aman tembok? Yén tengébot, ketengébot apa? Oh. Oh. Bin liu maan bé. Bin liu maan bé. Yén nang saya. Pancing jangan pulang. Wah. Ci jak pang maan, pang maan menang cai lo, Beb. Mun daripada cang kalen, ci semulang pancing si kurenan cangé. Lo mesti. Wah, ijo ada unduk. Selingkuh itu adalah nikmat. Sing ada unduk. Jangan nikmat. Apa lekas, penyu lekas. Apa penyu? Jelék kan penyu, eh? Jelék. Wah. Jelék penyu tawang ci engkén. Engkén, engkén. Sing roang panak. Barang. Mara makeples taloné langsung makadinan. Do jelék penyu. Do jelék penyu. Sing berbakti artiné ci jak panak ya, ya. Do jelék penyu. Oh. Luung penyu tawang ci. Dija luung penyu? Di segara. Makan milih, man. Oh, di segara. Apa yang di daun-daun makan, makan. Oh. Bensinnya. Engkén. Yén ada panu. Engkén. Jangan dadi empas. Dadi apa? Empas. Penawang alo. Penawang alo dadi dasar panu. Oh, iya. Nur jam sekarang. Ah. Jajan apa? Hah? Woi. Ini tuh. Wah, ci, nom, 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 nom. Wah. Nyén wani jeg ngaduk-ngaduk nak macacéken. Nah, macam-macam nih. Ngés kan betul. Nyén maksudné? Bedul. Héi. Wagung dini mah, wagung dini. Wah. Aku Dwagung, cang sing ngugu. Yén Dwagung sing lain, sing ini munyiné. Kan biasané kasar. Nyén wani. Benar-benar orang. Eh, bener. Wéh. Sing kena mencingin rasa. Sing ada unduk. Eh, lah, Dwagung cai dini. Mana? Sing kagugu. Wéh, yén sing gugu cai, ngés kan kuncinya. Ditu ngés, cang ngaplokin. Ngaplokin. Mainnya ngaplokin sih. Kikir kan sih. Nah, ditu kikir. Cang mesem. Nah, mesem kok bagus sih ya. Jangan dong. Yén ada tandus, jangan dong. Eh, macam-macam. Ngawang-ngawang. Mikir. Ini. Ulah, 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 Dwagung cini. Oh, Dwagung cini. Jangan tumben halus gitu munyi Dwagung. Jangan tok jangan sih. Gimana musuh? Jangan percaya. Lah, kepedal si agak iwan cini. Masih ada tuh dong. Ya, nafsu. Masih ada, masih ada. Apa? Wah, segan kok. Segan kok. Ayo. Oh, oh, oh. Ya, ulah ati. Kok pesta seni ya, dia ngigel ke betul. Ya, ulah ati. Kenapa sih kayak gitu? Masa igel ke gitu? Gianyar bumi seni. Aduh, ngedengnya ngigel ke ini, nyenok, nyenok. Bang. Wéh, ampun, ampun. Ampun, budal. Ampun, ampun. Ci bisa ngigel. Wah, cang nak ngigel, eh. Naik, anu, naik. Aturan itu, engkén cara ci ngigel. Bang, yén ngigel sané becik. Tadi nikah. Tadi nikah, ampun. Balik mori. Kan ujungnya itu. Hah? Men terus ngigel, nyengangin, nyong. Incan sih gitu. Oke. Uli Gianyar. Hah? Tadi toko seni. Oh. Itu ngigel, wih. Tumben. Ngigel. Cara nyaman ke ngigel. Wong tenang sih, eh. Ci sing nawang. Apa perbedaan Ida Dwagung ajak cang? Oh, iya. Sangat berbeda. Memang berbeda. Uli dija? Uli bau. Oh, iya. Ida bau balsem kan uli. Oke. Coba ada. Wah, wah. Wah, wah. Eh, ada cicak belang-belang ada dia. Sira, dia berpikir kan malah kan ngayah nglamar lingsir duwé nih. Tiang nganti Déwa Aji Bonda, ben panitia, ada Déwa Aji Bonda mati kan. Weh, timbang-timbang lah, konyang mati, dolar mau mati, barang lah tiga. Eh, lah barang Bonda mati, bukan dia mati lah. Nah, Nul, eh, wayang ci, Nul. Cang sing nawang jalané kemu adé nah. Cai malu nang cai duduk-duduk dori. Wih, cai pakai sing nah, cai, cai malu. Woi, raja nih, raja, raja, raja. Eh, aduh, malu raja. Kunci apa? Kunci. Kunci apa? Sekek. Seperti patung bayi. Wéh, ngajum, jak cara ngomong kayak ngajum. Oh, ngajum. Oh, berarti jani ajum. Oh. Kayak mati né sing perlu ajum mencekah. Manyut. Mau gending, gending. Ah, gending. Ya, mau gending, ya, oh, mau gending. Nah, mau gending. Capat nih. Yo. Lain gending, gelang solah. Aduh, solah di tiang magending. Benar. Tiang artia. Nah, artia magending. Ndong ada nawa. Ijo medane. Oh, kéngkén Sekar Alit. Nah, nak Dua Agung kan Sekar Agung kok. Oh, Sekar Agung. Ida Ratu. Wéh. Dék, ya Sekar Agung, Wirat. Anu kéto-kéto malah Sekar Agung sih, Jek. Eh, aku nak Ida, anak Agung kan Sekar Agung. Iya, Ratu, sebenarnya. Wéh. Oh, napi nih, kok? Yang orangnya sekian bohong. Napi? Main request, lo. Napi? Kok bareng ada sekian bohong, bener ya, Cang? Oke, nah. Nah. Sore-sore rembulane, yen di jaman, sok ati-ati. Rene-rene paparengan, aja turu, aja turu rame-rame. Aja ngantuk. Aja ngono, aja ngono. Aja ngono. Oh, aja ngono. Oh, aja ngono. Ning ndi? Ning swarga apa neraka? Iki ning sing banget kebangga gitu. Oh, nah, gitu, Bu. Ada yang tidak mau gedung swarga gitu ya. Dua Agung Putra bagus nenten kadi-kadi. Nirgamayang Rahwana nganong sida. Akan, akan diajak semula. Malah metagan nang. Beli boya Jarawana nganong sida. Tuh, ing mata gending né tuh. Tuh, mau diajak semula. Tuh. Lu mau ngulang sing doang mau gending. Mau sing doang gending. Hah? Hah? Lén. Gadis baju biru. Sungguh cantik wajahmu. Diam-diam di hatiku jatuh cinta kepada dirimu. Aku jatuh cinta kepada dirimu, oh, dariku. Ibu berbaju coklat, umpamanya dari kemecopatan. Nyarengin Bapak Wayan Koster dan memimpin ngajegan seni Bali. Ibu jago pasti jitu. Jitu. J, T, J, I, T, U. J, jujur. I, inovatif, T, toleransi, U, untuk apa? Kepentingan masyarakat Bali khususnya. Iya. Itu nih. Dan awak, Ki. Ada ngasih dua ke kidul. Nah, ulin pidan, Bang, salaman yang. Guys. Macam dulu, Pak Koster, ke dulu, Pak. Sing, ini, sing, ini. Sing, apa jam 10 dong, eh? Si sing nawang, Ibu Koster lagi cenik bareng ajak cang main sinetron. Wah, aku dados, dados apa nih? Dados watang nih. Nih, namanya aja lengkap. Putri. Gerobok dia ngojak. Putri Suwastini. Putri yang disebut dengan putri itu apa? Cantik. Cantik. Su, baik. Tini, Tini itu adalah bagaikan nama pahlawan kita, ibu kita Kartini. Oh. Ini malu barang semua ke dalam. Oh, bener doang. Kang liu kang upah. Tadi gedé kan jadi kan tadi. Oh, apa salah saya? Oh, bén mani ci bén orang nang ikan. Kemudian kar baang upah. Dé cang bén mani kar mai bén cang dadi bendésa di banjar cang undang kan harus hadir. Lén upah bén mani lén. Sorry nah. Wéh, lén upah bén mani. Bagian ajum né teko. Abang batu bulet. Cing awang-awang. Judul ada. Cang ajak ibu cang becalon. Calon apa? Calon arang. Wéh, wéh, mati dulu. Aku mau calon. Calon apa? Calon mati. Eh, sing gitu. Cinya nih arisan. Ah, inggih. Arisan lemu. Ah, sing, sing, sing. Wéh. Tawang juga saya. Kurang ajar. Segar. Jam 11 ijo di sanggah. Oh. Cang ngajik nganti ajik almarhum Déwa Bonto. Sing. Cang ijo mati. Kéné, cang kéné, kadang mau, kéné, kéné, mau, kéné, mau. Mau ngaji, lah, mau beli dunia, mau beli, mau ngaji sekolah. Kalau dunia cang orang kecil, bidan natakan gelas, gelas bini sang saya berupa, dolar. Dolar, mati. Mati. Begitu ganti dia ni Bonto. Bonto. Mati. Tapi cing natakan cing mati. Ya, arisan lemu. Cuman banyak. Orang oleh mati bengong. Yén mati tiang renguang, yén panahan bang nang BPJS bukan. Cai lah panak. Yé. Cai. Yé. Cang kudung lah panak. Kudung lah. Wah. Wayan Madé Nyoman Ketut. Ah, itu dia mara Pak Konsen tadi gubernur ngajak kan. Anu tertentu gitu. Berarti ukut sing idangan panak. Eh, jangan salah. Sejarah Bali itu tidak lepas dengan adanya Wayan Madé Nyoman Ketut. Udah seperti itu, udah papat. Bén bindan ci sing renguang kén banjaré pang panak ci papat negen asana negegan ci kesemoé. Men yén perot panak itu papat. Kéné kesemoé. Hai, kamu. Bangsa cang igal di perusahaan cang igal gitu. Nah, ampun, ampun, ampun. Apa ada karyon? Mangkin Palungguh Iratu Déwa Aji Gol. Bayu. Oh, Bayu Sengkang. Bayu Songsong. Bayu Sungsang. Bayu Sungsang. Kita wajah itu mulas itu. Mulas. Nggih. Ya. Ning, ngelah majanji dari aku. Nggih. Pang sida teka mai. Mangkin dumun. Bapak tiang roh, Om Swastiastu, Pak. Nggih. Wah, wah, agon kan uning. Jani ada ya. Ci sing nawang. Jani ci sing mana? Ci sing nawang. Takon ning jani nyén. Nyén, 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 ci. Okan Bapak Wayan Koster. Wah! Wah! Nih, wéh. Wah, engkén. Nak ati. Jangan salah. Engkén. Ci sing kadi panak. Aku udah dados panak. Sing kekelé, ya. Makanya Bapak Wayan Koster cocok menjadi guru. Yang disebut dengan guru apa? Apa? Guru wisésa. Oh, kamu kan maksud Oh, makanya tidak salah Bapak Wayan Koster mendidik anak-anaknya untuk apa? Perkembangan sesuatu yang dibentuk, yang dibuat programnya dari dulu sampai sekarang dibangun di Bali untuk menjadi Bali yang betul-betul luar biasa. Lalu luar biasa. Bén ci sing nawang. Ya. Pidan guru bantu sing mangkat-mangkat di Bali. Nyén kadi ci ke Jakarta. Sira. Cang nangkil sing Pak Koster. Antara guru bantu mangkat, pokoknya nih gue hidup perjuangannya di Bali. Kalau sing ragu-ragu harus memilih Pak Koster. Nah. Apalagi, yang saya ada Pak Koster, yang sudah di kepala sekolah. Hei, gelah nak majanji kén I Agung. Cai nyaga dini. Nggih. Gelah nyaga Kipri, yén teka I Agung, belum lagi. Oh, yén sapunika durung mriki dulu. Durung dini. Nggih, nggih. Jadi gini. Dul, ci jaga. Oh. Tangkal pacang pakel, pakel, jalan. Kéné mau dadi patih. Ini karang kepatihan. Apalagi cara jani sampah sudah diperdakan. Oh. Apalagi cara jani sampah plastik itu harus sing ada. Harus bisa jadi malu. Duduk, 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 duduk. Pas kéné, dulu nih. Artiné jani ci harus mengingat nih, sing dadi ci utang dulu ngawag-awag. Kamu pabrik langsung ya. Tadi ngomong gini. Oh. Oh. Ini lu kan. Ini ngaji lu. Dadi boleh wakil ban maca. Yén mula dadi apa non wakil ori tong sampah. Apa lo nyai tong sampah? Keren tong bajil nih. Saiko. Patuh hitungan kayak gini. Tangan jangan pakai ini, diajak banyak. Hei! Nah, kemudian si dagrak dingkek, kecas kecos, gua gua pakai deh. Kalau mau kena balik, siapa yang mau ajar? Hah? Aja mana dipakai. Jangan mara cenik inyak-inyak. Jangan masyarakat kecil, jangan masyarakat miskin diinjak-injak. Bila perlu masyarakat miskin harus dibantu. Pakai apa? Pakai apa? Bani ci nyemak saput, oké? Bani ci kapan tingkah Patih Agungé? Ada tim kurator dini. Sing dadi ci ngawag sajeroning tampil ring PKB sing dadi. Oh, dia nak meci kan mau keles. Iki satu. Baik. Ampun, iwang sih. Titiang takon lagi. Mula kénten Patih Agung yén pesu. Kénkén lah. Angkak-angkak cara motor mesep kepeker. Kénkén Patih Agung é. Wah, ké pesu cara nganggo sopéker kéto. Nggih. Men kénkén nganggo sopéker é. Ya, sing kena ban mah. Sing kena ban orang. Yang Gusti kan nganggo jalan kok gitu. Yang biasa jalan. Kéné lah. Komandan tanang tangkep tangkis. Oh. Oleh di dunia drama gong sing ada né madan solah, sing ada né madan ikel, wah matanang tangkep tangkis. Oh. Yén kena sira ke pangkeken, pangker bejong, pangkeken. Yén nika bas lebay. Eh, Dul. Yén kéto pajalan Patih Agung é, sing jani pentas. Dadi, dadi limur. Tapi ké puniki naé, mumpung di depan Bapak, kenapa ya ada drama pang idup, kan? Sedangkan tuh mati, drama mati. Ini ada niki mau ada Bapak pang mati. Tanya. Ini nawang kénten. Nih, bener kemudian cai. Ya. Yén mula ci don, drama gong pang tetep eksis kanti kokas. Nggih. Berbuatlah yang maksimal. Sing dadi ragu-ragu, ci dadi seniman drama. Nggih. Kénkén pituduh sang anak pada lingsir, harus tinutin, sing dadi lepas ring pakem. Kénkén di bandan drama tradisi, to jajaran. Oké. Nah. Woi, wah, men, marah itu kéné, ah. Ada pakai seperti ini. Wéh, to nak ulian mancing, san, to. Sing ngerti-ngerti. Oké. Nah. Ya. Yén sing té cai parekan saya. Nggih. Kéto baanin ci langkana kapining pepatih, jeg ada wong ngadeg luntuk dini. Boné kénten. Napi mawinan titiang sapunika? Karena titiang niki nak merasa bakti kanangan Gusti Patih. Bakti ci kapining. Nggih. Yén tan kénten kadi mangkin dados pemimpin, yén mula pemimpin tukang bané harus berani ke hadapan depan masyarakat bersalaman. Pokoknya begitulah. Pang mabesikan kaula kawan Gusti. Nggih. Pemimpin ngajak banyak. Nggih. Mabesikan. Apalagi dari konsep dari hulu ke hilir sudah disatukan melalui program Bapak Gubernur. Swastiastu, Pak. Jadi kéné, nak ngudiang ci nangkil bener semengan sang. Wah, nak ngudiang, Dul. Oh, satuan aja. Ci nyamuk pantai. Yang ci sengaja dan satuan, eh. Puniki Gusti. Malah ibu ini, kalau kayak gitu. Ini gerbong kasal ajak latihan lah. Yang udah, no. Nén tangkilin Gusti Patih, hé. Orang lah, jak sing lolong kena, kénten. Nah, kénten sampun tangkilin Gusti Patih. Ida Dwagung Putra niki natan becik-becik ring sajeroning angga sarira, tapi ini kalah musuh mara, kénten. Oh. Nggih. Kawit cedokane malu. Nggih. Kalah musuh marane. Nggih. To anggon sesel kayun menika. Nggih, kénten. Tangkil bisa cai. Nggih, sampun. Bener bakal maju. Ngaten kemudian itu. Dawuh titiang Ratu niki Gusti Patih duwé sampun. Ngaten, ai. Aja matur di Nur. Dados wau dicung niki titiang punah tan wénten. Dija ada sih, Pak. Oh, pada kalah. Ah. Nek medanu tempe aliki. Pun niki. Nggih. Yén tiang apik pun Gusti Patih ampun rauh. Tiang kényan. Aja. Cukuran apa? Apa tuh? Ke PKB sing apa cukuran keco? Kuning niki tuh. Apa tuh? Niki pakaian dinas. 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 Boleh dinas. Yén rejek janji. Niko. Pak Sujit. Pak Sujit ada. Pak Kejit niko. Mami kang lubro titiang. Dados ngetiosan tata wedanan kode weton titiang kadi mangkin. Menawi te wénten. Napi menawi te tenang titiang, kirang ayah titiang. Pemara aku ngerasa. Nggih, napi kirang ayah titiang? Kénkén atur agung titiang. Bang sida bakat ngelah menang di Setu Semarang, kalah. Aku udang caleg ku bang lah, Paman. Udang bintang bang, Paman. Udang emas. Ucul, Inan Liak, niki batu akik ya, Bang. Nang dem kejang ramang. Wah. Jani gelah kanti sing madung aja, Adi. Sing atep gelah jaya, Adi. Ada gelah mati. Wah. Wah, wah. Dados kadi asapunika ring Kodéwa matah pisan. Wénten korék tu. Jagi anggota titiang panganggo. Kawiyakian titiang matur ring Kodéwa. Hah? Kawitnya Kodéwa kaon duk Paséwa Marang, tan wénten tios sangkaning kaprajaya, kakening wiwéka olih Agung Winupura niku. Ya, sok Kodéwa kaon seka niku. Kawin Kodéwa kaon ring duk punika. Padah. Asin, Bu. Asin, asin niku bakah ya pasti. Besekan nih, besekan. Nih. Ya. Yén kok kita kecil itu ngatur kan. Mangkin sapuniki titiang tan kirang winaya, titiang kaos bongkol dayane, titiang kungkil dayane, Bagong. Kaon kaya ring Paséwa Marang mangkin walesan. Ida Raka duk mangkin lunga nganterang semeton pulang yadnya berikut ke pasaman. Mangkin nedeng suung ring puri Winudipura. Jak lunga mangkin nika, jak rayu Ida Yari. Sira wan jak ngulon nika. Sing ada nyén itu. Sing ada sira, jak. Nah, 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 nah. Wéh, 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 wéh. Nah, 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 nah. Wéh, wéh, wéh. Cak benar. Benar. Yén suka I Agung, kondén misi lamun nyet, bang mentas ngencan wicara kadiani cak ngadekang. Praga! Praga! Gulung-gulungan sudah pedang ini.